acompañen a hacer como una mini fogata. Ya sé que no está bien hacer fogatas, pero es solo una casita chiquitita más. Vamos a necesitar un mango, aquí. Vamos a necesitar algunas hojas. Vamos a encender un encendedor y vamos a ponerlas ahí. También una hoja de periódico, ¿cómo no? Porque si no, no puede funcionar. Vamos a poner la hoja de periódico acá, así bien facherito, y la podemos encender. Al revés, tiene que ser la hoja arriba. Deje la cosita chiquitita ahí. Esperemos que prenda al menos un poquito algo. Y parece que sí está prendiendo, miren. Miren, sí está prendiendo, bueno. Como ya casi se acaba, ¿quieren que haga parte 2? No lo sé, pero bueno, si llega al menos